Ашахмат асразы жәларбжьаратәи еицлабрақәа ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи сынтәа 14 шықәса ҵуеит. Есышықәса арҭ еицлабрақәа зыҽрылаз рхәырхыԥхьаӡара иазҳауеит. Иахьа атурнир аарту ашахматқәа рфедерациа аиҳабы Константин Ҭыжәба иҭабуп ҳәа реиҳәеит арҭ еицлабрақәа реиҿкаара алзыршаз зегьы. Иара убас аиндаҭларақәа заԥхьа ишьҭоу алахәылацәа зегь ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Аҳҭнықалақь аҿы ихацыркыз ашахмат асразы 14-тәи жәларбжьаратәи атурнир Сухум Open рхаладырхәуеит 100-ҩык инареиҳаны ашахмат асыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҭыԥантәи ахәмарыҩцәа реиԥш ҳтәыла анҭыҵынтәи иаазгьы. Имҩаԥысуа атурнир, ишыжәбо еиԥш, даараӡа акомандақәа рацәаны иалахәу, есышықәса иазҳауеит. Уажәы ари ашықәс азыҳәаны Санкт-Петербург аума, Магадан аума, Ростов, Москва, имаҷымкәа иааит асасцәа, рхы аладырхәуеит ари аицлабрақәа иҟоу. Ахәыҷқәа азҿлымҳара назыршьҭуеит ашахмат ахәмарра, даараӡа аҵакы змоу хәмарроуп иара. Ишыжәдыруа еиԥш, ари 14-тәи ашықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи, иҵегьы нас инарҭбааны, егьи 15 шықәса азыҳәан иҵегьы инарҭбааны имҩаԥаҳгоит. Ари атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны аицлабрақәа рыҽрыладырхәыртә аҭагылазаашьа рымоуп ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа агәаҳәара змоу зегьы. Ашахмат хәмаррақәа рыҩаӡара ҳаракны рымҩаԥгаразы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Ашахматқәа жәларбжьаратәи рфестиваль мҩаԥысуеит Швеицариатәи асистема инақәыршәаны. Ахәмаррақәа шьақәгылоуп шә-турк рыла. Атурнир аԥхьахәтә фонд иартуеит 150 000 мааҭ. Сынтәатәи атурнир иалахәу рхыԥхьаӡараҿы иоуп уаанӡагьы ҳтәылаҿы имҩаԥысхьаз аицлабрақәа зыҽрылазырхәхьазгьы. Аҳҭнықалақь аҿы иаарту ашахматқәа ртурнир мҩаԥыслоит нанҳәа 10-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.